Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te jai Masih. Asha kore apni khan sob bi Ishwar laga morom te bhal ase. Ami khan laga majo te ekta ekdam asis laga video ahi kena ase. Etu video toh Delhi pra ase, aro etu toh Christian khan protest kura laga ekta video ase. National Dastak koi kene news channel te eneka dhali kena thakise. Toh kile Christian khan etu protest kurise koile toh tai khan ke bishi ena persecute kura karne na. Toh apni khan sob bi jani kena ase, ete Nagaland te toh ami khan ke iman dikdar nai, Christian koise koile bi ami khan shanti pra hi Ishwar laga desh ase, etu karne shanti pra boha ase. Hoile bi outside of Nagaland bishi tai khan ke persecute kuri thake, pratna kuri bole bi dikdar, Bible dhuri kene jabole bi dikdar, bishi enaka non Christian khan pra dikdar di thake. Toh thousands of thousands Christian khan enaka gather kuri kene peaceful ekta shanti laga protest enaka kurise. Aro etu time te etu Christian lady pra etu reporter ke reply dia toh sai kene moi bishi asis paise. Toh sob pra poila apni khan etu video toh sabi. ठीक है, और परमेश्वर हमें बताता है, बाइबल में हमें प्रेम सिखाता है। परमेश्वर कभी ये नहीं कहता कि आंख के बदले आंख या पिटाई के बदले पिटाई। परमेश्वर कहता है, अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो, अपने दुश्मनों से भी प्रेम करो। जो झूठा सबसे बड़ा आरोप सिर्फ यही है, धर्म परिवर्तन का। कह रहे हैं, धर्म परिवर्तन पैसों के लिए भी कर लेते हैं कुछ लोग। आप मुझे 2 करोड़ दीजिए, बोलिए जैन बन जाओ, मैं बताऊंगी आपको मैं बनूंगी कि नहीं। मेरे पास अपना घर नहीं है। मैं प्रभु यीशु मसीह से प्रेम करती हूँ, कभी नहीं बदलूंगी। Ishwar laga bachan pra ami khan ke koi kene ase, apni khara hobi aro Holy Spirit apni laga tongue ke toh, apni laga mouth ke toh use kuribo koa nishina. Etu Christian lady, etu sister laga apni khan huni bole parise. Tai iman powerfully tai laga faith toh enaka reveal kurise na, tai ki karne Jisu ke biswas kore. Tai nijor bi koi ase ki tai laga, tai logote ghor nai na, aro bishi enaka misa misi laga allegations khan bi Christian khan ke lagai thake ki Christian khan toh poisa di kene dhorom change kore. Toh tai koi ase, apni moi ke 2 crore dibi, aro moi laga faith toh charibo na nacharibo, etu time te apni khan janibo na. Moi logote moi laga ghor bi nai, moi ketia bi change nohobo, kile koile moi laga relationship toh Jisu logote ase ena koi kene tai iman confidence pra tai laga husband logote bi enaka koi thakise. Toh moi full video toh apni khan ke dikhabole napare, video toh long hoi jabo. Hoile bi apni khan National Dastak koi kene etu channel te bi jai kene sabole pare, etu news laga channel ase. Toh Ishwar ke bishi thanks dia ase etu testimony tai laga karne bi. Ami khan Nagaland ekta Christian state hua karne ami khan ekdam aram pra ete thaki kene ase. Ami khan jiman bi pratna kuribole mon ase, jiman bi church jabole ase, jiman bi Ishwar laga gana kuribole ase, kun bi ete ami khan ke rukabole nohoi. Hoile bi bahar side te ami khan saise koile Christian khan majority te thakise koile bi bishi enaka non Christian khan ahi kene persecute kore, church khan bhangai de, manu la ghor khan bi enaka jolai de, church bi jolai dia la bishi enaka news khan ami khan huni bole pare. Toh ami khan ete shanti te ase, ete ami khan bohi ase, ami khan tate punchi bole toh napare. Hoile bi ami khan eku bi kuribo naparise koile bi ami khan logote dangor ekta weapon thaka toh ami khan laga pratna ase na. Toh ami khan etu sob Christians khan jun bahar te ase, tai khan sob karne bi ami khan pratna te yaad kuribo. Kile koile tai khan alag jati thakise koile bi, jetia ami khan Jisu logote thaka nai, ami khan jati laga kotha kuri thakise hoile bi, jetia ami khan Jisu ke paise, ami khan sob bi ekta khun pra hi kina laga Ishwar laga bacha khan ase na. Toh tai khan alag jati hoile bi, ami khan alag jati hoile bi, ami khan sob bi ekta hi ase na. Bishi asis laga video moi sabole parise, thousands of Christian enaka unity hoi kene ekta peaceful protest enaka Ishwar laga gana kuri kene, pratna kuri kene enaka kuri thakise. Toh Ishwar ke bi bishi thanks etu video karne bi. Apni khan bi jun Nagaland pra bahar te thaka la Christians khan ase, tai khan sob karne bi pratna te yaad rakhi dibi, aro ami khan la channel ke bi apni khan like, support, subscribe kuribi, aro aha din te bi moi enaka hi Christian content khan ami khan la channel te enaka apni khan pai thakibo. Toh enaka hi videos khan moi loi kene ahibole ase. Next video te moi aru ekta brother pra kenaka etu reporter ke reply dise, brother Khatri, tai laga video enaka anibole ase. Toh apni khan etu channel ke morom kuri dibi, aro bishi manu logote punchi bole dibi across the Nagaland. Toh aha din te bi moi enaka hi Christian content khan, Christian video khan enaka loi kene ahi thakibo, related to many topics alag alag, ketiaba testimony, ketiaba enaka news khan nishina. Toh apni khan channel bi sai thakibi, Ishwar apni khan sabke bi asis kuribi, sabke bi Jai Masih.